urugendo rwagenze neza byose byagenze neza muri rusange na conference yagenze neza ndashima Imana ijambo nahungukiye narashoboye guparticipa muri overflow yari ikintu kidasanzwe gusengera hamwe n'abandi kwiga inyigisho n'abapastori batandukanye cyangwa abaspeakers batandukanye bavuga ko ijambo narungutse ubumenyi narungutse kandi undi mwanya kumwe n'Imana iganiriza ibindi bintu ikindi nacyo narungutse abantu ko hari abantu nagiye tutazi nayo mugana nagiye tumenyanye gikomeye kuko ubutunzi abantu n'ubutunzi bukomeye inyigisho z'aba worship leaders cyangwa abartiste baririmba indirimbo zo guhimbaza Imana kuko apart ko twandika indirimbo cyangwa tukaririmba ni ubuzima bumwe mu bwa dusanzwe dufite ubundi buzima bwa Kristo rero kugira ngo umuntu akure mu buzima bwa Kristo arakenera amatraining arakenera gukura mu ijambo ry'Imana arakenera kwigishwa akenera kuba disciple akaba umwigisha wa Kristo nyene ibyo rero nagiye kwiga ntabwo ari amashuri asanzwe oya ni ubumenyi nyene bujanye n'umuziki bumfasha kwegera imbere mu by'impera okay bon nta kintu na kimwe nabemerera mugano icyo nizera nuko igihe umuntu agize ubumenyi mu ijambo ry'Imana ubuzima bwe burigisha abandi bizera yuko ibyo nize bizombera ubuzima kandi ubwo buzima bukazoba affecta nabo okay bon ikintu nizera nuko abasigaye barakora barakoze amarepetition nanjye ndibaza ko iki ni igihe cyanjye kugira ngo nshobore gukora kandi hariho byinshi nungutse techniquement no mu buryo bw'impemu ndizera yuko imyiteguro izoba myiza kandi nakijya gikorwa kizoba cyiza cyane ndabatumiye cyane okay bo no kuvuga uno munsi ni umunsi w'Imana cyangwa umunsi wa Mungu hari igihe bamwe bamusanga bafatiriwe mu mashengero yabo bababwiye bati no kumugora tuza kuba tubakeneye ariko jewe nashoboye kuronka ako karyo ko gushobora kuhaba ni nayo mpamvu ndi hano muri kino kibanza akajambo nomubwira ati ni umunezero karibu kandi mu bagukunda bakuru bawe hama aho yadusize tugejeje mu myiteguro twarabandanije ibintu bimeze neza hasigaye rero nawe ikintu nababwiye ni uko bokwitega ikintu kidasanzwe icambere ni uko jewe nditeguye n'abandi ndizera ko biteguye ijambo ry'Imana canke bimwe mu byonzi ni uko you can never lead people where you have never been ntushobora kurongorera abantu ahantu nawe utarigera ushika nanjye ndiko ndahimbaza Imana ku giti canje ndiko ndasenga ndifuza yuko aho nzoba ndi canke ikirere nzoba ndimo canke atmosphere nzoba ndimo ariyo n'abantu bazobamo tuje kuryoherwa canke kugira show turyoherwe ku mpera z'umwaka ariko nizera ko tuzoba tuje gushima Imana by'ukuri kandi tuzosenga kandi tuzohimbaza Imana amashimwe yacu akagera ku mutima w'Imana nicyo nobasezeranira bijanye na bijanye na kora boni baza ko biracari ibanga biracari ibanga igihe management yanjye izobona ko bikenewe ko babivuga bazobibamenyesha okay Isaac TV